Madame la Présidente, si les transports forment les artères qui permettent l'existence de l'Europe comme continent, l'agriculture reste la base sur laquelle tout repose. Ce secteur, porteur de la ruralité, de l'excellence, de nos gastronomies, de nos traditions, est aujourd'hui menacé. Traversé par des crises répétées, dues notamment aux traités de libre-échange comme le Mercosur, ce secteur est à l'agonie. Plutôt que de soutenir donc ce pilier de nos souverainetés, qui a été l'un des plus grands moteurs de la construction européenne, l'Union renforce ses règles bureaucratiques contraignantes. Le texte présenté ignore les différents secteurs d'élevage et pénalise la cause animale qu'il pourrait plus efficacement défendre par des règles différenciées. Ainsi, les volailles, qui doivent être transportées en grand nombre pour la sécurité des animaux, sont mises à la même enseigne que le secteur bovin, par exemple, exporté vers des pays tiers comme la Turquie, où les mauvais traitements des douaniers extra-européens choquent le monde entier. Il va sans dire qu'un bœuf est plus volumineux qu'un canard. Mais pour le savoir, il faudrait peut-être déjà en avoir vu. La Commission, en voulant bien faire, saborde les transporteurs et les agriculteurs européens pour les agissements de pays frontaliers. L'enfer des agriculteurs est une nouvelle fois pavé de bonnes intentions de Bruxelles. Chez moi, dans le sud-ouest, Madame la Présidente, les producteurs de foie gras sont inquiets et demandent d'être entendus pour le bien-être des volailles. Il est intéressant et important d'écouter le bon sens paysan.